Allahu subhanahu wa ta'ala on haalata o gayna o yedda hoore makko. Kullu nafsin zaliqatil maut. Allah hokku en lannitorgal moƴƴungal. Hannde ko koto Bari Wayti feƴƴini. Mo jamaa on fow sutini. Fii honɗun? Parce que nawnaare e mayde fop no jooɗii habbii ɗun ɗon. Ko hannde arata, kaa ko jooni watta, kaa ko janngo. Gooto anndaa ɗun ɗon, si tawii naa Allahu subhanahu wa ta'ala on. Donc, maayɗo on, kootiraawo men on, Allah okku mo aljanna moƴƴo, parce que ko julɗo. Allah yinno mo yaafoo. Yaafoo en enen kadi, ɗoo yo ƴettude en. Fii honɗun? En fof meɗen en yahay ɗon. Ko kootiraawo men on yahi ɗon, min mi yahay ɗon, an a yahay ɗon, goɗɗo goo kadi yahay ɗon. Jaɓuɗaa, a jaɓaa, en fof en yahay ɗon. Hiɗon anndi ko honɗun waɗi haa mayde no hulɓini? Parce que gooto yahataa ɗon arta. A yahay France arta. A nanay goɗɗo yahay Belgique o arti. A nanay goɗɗo yahay Dubai o arti. Mais haa hannde a nanaali goɗɗo yahay laakara o arti. Ko ɗun waɗi mayde no hulɓini. Allah hokku en fof meɗen aljanna moƴƴo. Gooto wi'ataa kanko mo feewi à 100%. Si tawii naa fenoowo woo, ka yaroowo. Si tawii naa yaroowo woo, ka fiimoowo. Si tawii naa fiimoowo woo, quand même ka wujjoowo. Si tawii naa wujjoowo woo, quand même ka waɗoowo jina. Donc gooto feewaa à 100%. Mais ko honɗun toriɗen Allahu subhanahu wa ta'ala on? Allah okku en fof meɗen lannotogal moƴƴungal. Fii honɗun? Goɗɗo no waawi wonde hannde mo ɓoyli, janngo mo feewa. Mo waawi wonde hannde mo feewi, janngo mo ɓoylo. Donc Allah okku en fof meɗen lannitogal moƴƴungal. Kootiraawo men on kadi, meɗen tori jamaa on fof, kala mo o waɗi ko boni, maa ɗun kala annduɗo vraiment o waɗii mo ko metti mo, on tigi yo yaafo mo fii Allah e fii Nelaaɗo. Ko honɗun min lanndii jamaa on? Ko l'enfer de la vérité, nde kappeere mon. Ko goonga mi haalanta on. Hannde kootiraawo men on feƴƴini, mais ko honɗun men tori jamaa on? Ko honɗun Bari Wayti tori jamaa on? Ko honɗun famille makko on tori jamaa on? Ko honɗun julɓe ɓen fof tori jamaa on? Ko wallitagol mo, ko honno kootiraawo makko on hewtirta Lagine. O waɗii soutenance, o wakkilike, hoɓɓe goo okkii 100 euros, hoɓɓe goo 50 euros, hoɓɓe goo duwike, hoɓɓe goo waɗii vidéo. On fof mooɗon on jaaraama. Mais ko honɗun mi tori jamaa on? Ko wallitagol mo. Aadenjo gooto, pullo gooto, no waawi ƴettude oo fure adda mo haa hewta Lagine ɗoo. Fii honɗun waɗanta ɗun ɗon? Ko fii Allah e fii Nelaaɗo. Annda, ndii jawdi maa ɗoo, nafa makko fus alaa, si naa siga ɗii piiji ɗoo. Ko waɗanta kon yimɓe ɓen, ko okkata kon yimɓe ɓen, ko ɲaamata kon, ko ɓornotoɗaa kon, ko ɗun ɗoo woni importance. Mais ko ƴettata kon fof yaha e boîte, maa ɗun sooda beere, maa ɗun fiima, ɗun ɗon ko fii maa an tun. Mais sa ƴettii mbuuɗi maa naadii e fii ɗun ɗoo, fure julɗo, a wallii mo haa o hewtii ko maɓɓe, ko Allahu subhanahu wa ta'ala on tun waawata ma yoɓude. Donc, honɗun mi tori jamaa on? Ko wallitagol Bari Wayti, ko honno kootiraawo makko o waawirta hewtugol Lagine. Onon yimɓe, onon kootiraaɓe men, onon jaajiraaɓe men, onon wonɓe ɓen leyɗe Porto, onon rejetooɓe ɓen miɲiraaɓe mun ɓen, si ɓe lumbii ndiyan ɓe yehi leyɗe Porto, ɓe nodda on ronkon ƴettugol. Awa on yii, si tawiino Bari Wayti naa kanko wonnoo takko koto makko hannde, Portooɓe ɓen waɗayno koto makko ko ɓe faala. O maaya ɓe sunna mo, maa ɗun si o maayi, ɓe ƴetta piyeesiiji makko goo, ɓe waɗayno ɗun fof, parce que c'est possible ko leyɗe Porto. Mais o immi o dari, o woni takko koto makko. Donc, ko ɗun ɗoo wi'etee aadeyaagal. Miɲan maa ko miɲan maa, koto maa ko koto maa, siɗɗo maa ko siɗɗo maa. Ko fii honɗun waɗanta mo? Ko fii ɲande goo. Musiɓɓe, wallitagol, wallindirgol no moƴƴi. Fii honɗun? Fii ɲalaande goo. Donc, mi tori jamaa on, ko jamaa on ko jonnondiri juuɗe. Annda en fof meɗen ko e neene gooto, baaba gooto. Si pullo gooto heɓii problème, tawata e hoore ko laaɓi, e hoore nunɗal, fulɓe ɓen fof yo immo daro wallito. Ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude, surtout siga ɗii piiji ɗoo. Donc, e mari ko mi haalana jamaa on, ko ɗun ɗoo. Kootiraawo men on, Allah yinno mo yaafo, watta mo yaafaaɓe. C'est l'enfer de la vérité et rien que la vérité. Wassalam.